kiirus, sihikindlus, kannatlikkus. Kõik see on vehklemises väga oluline. Olen küll tippsportlane, kuid kõige tähtsam on minu jaoks pere. Nemad on ka minu kõige suurimad toetajad. Vehklemisest on võita olümpiakulla. Minu suur eesmärk on aga kasvatada oma lastest toredad ja mõistlikud inimesed. Tahan olla hea isa ja abikaasa. Ja loodetavasti ka olümpiavõitja.